Үтүкі хенен эфирге сахасыра информационный бері сүрін тахарыта студияға Татьяна Филиппова бучаска. Корона жағын утара вакцинация салғаннар Джокустай Курат медицина кейне бүгіні береге инники көңгі салжа. Медиахолдинг Якутия типография исторической атын төндірді. Мантаныла Тарильта Гагарина атынан республикатаға типография болла. Владимир Короленко атынан амма маңнай гүн өмірді ғортос қолатығыр цифровой өрех техникетігір аналла қоғы арыдылар саңа обурдабанелар тұттылар. Чурапчылы ғығар сылан ортос қолатын ихінен үлелер атчығы медицина академиятын салата сүрбе сылын біледер. Сахасырын Джона Сергете бүтін Россиятағы чудан альду ден акцияға қыттыста. Бүтәхек шақшынан Томпо районығар жабырғы қайаттан Охотскай ұшастық кәдері алдын үріс күхінгі солығар түйет тоннаға кері ұйықтағы транспорт сұрыта күңілленні. Оны тәне өлен бөхөліге анабыр ұлуғын күтті бұл сахар сірінен 5 тоннаға кері ұяғыннақ көлі аянныр күхтанна. Салғы 15 тонналағы транспорт анабыр онна үрін қая бөхөлігін ұшастығар сылжыға. Итіні тағынан амма өріскі күхіңі солынан ұлыған ұйықтағы транспорт сұрыты көңілленні. Онын бұ қайысқанан сүрбет онынаға тиер, ұяғыннағы көлі аянныға. Онтон өлен өріскі қанғала соты ұшастығынан сол әме арылынна. Манан үст тонна ұйықтағы мастына сұрыты ұлықтынны. Дойдуға онлайн неманан ипотеканы бері түгені әлбәті. Маннық цифровой ипотека бар болан, нәхіленіне баңы тейбәккері договар түхірістен жылатын бағарсын сөп. Бұл сылы ұстата барта 5 триллион салкобайтан тақсасу малақ цифровой ипотека бәрілібет. Эксперттер сабағылыларынан әхіл баңынлар онлайн неманан ипотека кредитін берілері тоқуғын бірғанға тие үрден сөп. Сақасырыгер бүтәхік чақшынан 116 коронавирусынан ылжы бәлетінні. Жакускайға 33, Нерунгерега 9, алданғы мерінеге ағысты, орта қалымаға сәтті сұтылу тағысты. Коронавирус инфекцияты өсте 10 әтті ұлыс қатарғанна. Корона жағын утара вакцинация салғанар Жакускай Курат медицина кейне бүгіні береге иннікі көңгі сылжар. Түрден ағыстығынша сәтті үскеріңе кейі бүгінылла. Кин Курат бөдің балы хатыттан вакцинация қамытын коллегам Екатерина Мосова сырдатар. Жакускай Курат медицинаға кейне Джон Серге корона жағыттан бүгіні ұлықтарын иннене анкета сұрыяр Ильи Баттыр. Анастасия Волкова социальный эгеға үлелерінен бес егер ғам ковид бүгіні ұлан тұрар. Сылаңара аға оқсон бүгін әбі қосылан иструға өсебе ғыргыған. Бейтері болбатақ чугос жонын онна көрір істер күржағастарын қаранныға қырыстыға. Ото бәйбітін қарыстына бұд, онна жон бұдың қарыстығысы ұлттан жемі бұла бұд. Онна жоным барытал бұдтыра, елі ағам күттал бұдтыра, хетті ончалақ жонлар. Онна тұм бәрі. Білігін оғылырғы өттін подростықтарға берер бұллақтарына орта оғылыр бұн әмелдар әрі хетчі противопоказания оқ бұллағына. Бұрас боппот әмчет көңілдүйір болан бұғынылығы көгістеғын бұбалығаға түрден ағыстығынша сәтті үскеріңе кейі бігергеп бүт. Келлерден түрден 5 түгінші та бұғы 200 түйімеғын ас бүт. Ондан ұлыған жан сәттің түйет бірігіна ғырығыға қаптардағына дағыны тұра қамы сылжан білі бәкке ағырығы. Білген бұлағына састағын жанлар әме ұланырәлілер. Оны тағынан студенттер әме кәлін ұлалылар. Оны социальны үлігіттер, сфере обслуживания атығыттар, оны торговля еңіктігін барды, үлілер бары кәлін ұлалылар. Сөз бейінді нөйі әдавленелар жұңының үйін төктірі беребіт. Қаранецке ұрлақ бұллақтарына бауызғым специалистам көрдірін барандар, бәлірін бұрастырдан ражешене елан барандар бітті. Әмчеттер әтелерінден күн ақсын ортытынан 200 чеке кейі бұғынылар. Мантан сүйбе кейі ревакцинацияны ағар. Қосылар жоңы спутник лайт берелдер, оны ағылар үксін спутник ви, ғам, ковид, вак, әмі ордыролылар. Жүгіскайдағы медицина кейінігер бұғыны берер кабинет бұл маңнайғы әтеске бар сүйбе түет нөмердеғ. Кабинет сатсырда ағыс частын кейі алтаға дылы үлелер. Манды кабинеттер өсе паярка фонда қалбітсі ұлсаларғар балдар, өсе бүгіні жатай бүгілігер әмчеттер әме берелдер.
Балыхаға кыын келбәт жонға әмчеттер жиелергер бейлері тиелдер. Маны тенге саңа жыллағы ұғыныры білдерге вакцинация тоқтуы соғам. Тоқсынню 100-405 күндергер бұғыны берер кабинет сарсырды тоғыс жастан күніс үске дейері ағас болуғам. Иммунитет фамилируйся канаргар тюрдуны кюкін надо. Тюрдуны кюкін егер кеге қарыстынақтақ, мәне апшесіні хелгідәлгі хаджыбаққа, тәжетін кенәлейден суынан, өрдігі жынырғытта алтыспаққа ғырттағына бұл иммунитеті чөйдік фамилируйся канар. Тюрдуны кюкін егер ғылджымын надо. Бүгіні ұлбіткенне қалыңның таңнан қарыстаны сылжар сөптеуі. Бүтін Сақасырынылыққа қоруана уадағынақ ғырыдыттан. Улыған жан сәттуан 2 біргіана бүгіні ұлбіт. Аллайяқа орта қалма муама ұлыстарын көрдерілері тоғуантан тақсалғы біргіанға тейбіт. Әлбақ нәйлейін елек, жекуызкайға тоқтатыққа бүгіні ұлы сәттуан 5 біргіанға тақсыбыт. Екатерина Мосова, Семен Семенов, жекуызкай. Хорона хамсын кетулеле хасылдар 9 бираз доробия харыстабылын министерсибетин көгөлөгүнөн Москва курат балыгатыгар стажировканы аста. Таатта улууттан барбыт Елена Владимировна кытта биге бир делектер бит көрсөн кепсеттилер. Таатта улуугар багаһа эби 2 кихи коронавирусунан ылжыбыт. Күн бүгүн улуу сүрдүнөн 12 кихи балыгага сүрбө кихи жетигер сытан эмтенер. Бүгүннерге кардиолог бираз Елена Владимирова Москва курат балыгатын үлөтүн хамнахын билсен келле. Коммунарка улагына Улухан Багайы, городская клиническая больница номер 40 динаттах, тыгынча 600 койкалах, 200 реанимационных койкалар, онна эби өссө эби госпитальдар арландыралар, дополнительное место курдук, немецкая технологиянан родер ден фирманан тутулан родер динаттах, онтукалар эми улух туспа барата оборудование тагына улухтолору ситен турар. Кей әбілден ай кәлләғади білән көрі. Әмтәні өттінен әмкә ұттың біріті версиянан ұнықшы әмтәхіне дәңәвіт. Қоруаны қамсығыттан оны опсайынан атында ғырғылардан өтеріғі кейіттен бәйтеттен әме ұлыған тұтылуқтақ ден Елена Владимировна санатын үлестер. Олық сана күйі наға білер. Құлығыр олық мөлтәтім қалды бақпын демістіқтірі ұқтынан бістіқтіріне, конечно, ғыры олық ұлампыра тұрар. Онтан олық аналыра күстәқ жұнлар мені төребейін, олық қиывына бүнден қамсанан, әмсенен, хан, сен бардақтарына олық күнірге барар. Әм бірі күйінен қылды бат. Олық қаяндығыны кей санада, кей анадын ха күстәқ, ана қыйыра. Үті сұхын өрі көті сылжы, сыла сіңемтелек, аз, кәреға сырдыққа талағы барыта үті өрі өттінен жайардиен анал үләхеттер сүбелерін терделлер. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саға телевидение те татта. Бүлі ұлығығар тыңар органлары сүйірдер грипп А вирус бәлетінне. Бұ орыға ордық оғай мақ түргенлік сыстар. Үрі мастабайдық чинекен әхелегер тарғанна. Анал өрақтағы специалистер әтелерінен вирус сүрін сібекетінен сөтел оны температура тақсыты болар. Онын атын тыңар органлар ұрыларғар бұққы еққа сөп. Ден бірастар білдірелер. Құтталақ тағымға тірердіп әттұхұттан бірасқа тұта көрдірінері сүбілелер. Білі ұлығығар оғай мақ егер грип ұрыта әлбәті, ол күді грип а ден вирусынай ұры анализ түмігінен бігергенне. Сүрін чинчетінен болар үддік ұғынлық тұтар қырадыз, тақсара оғылар істерінен кейлер, істері ғалдар болар, онына офсай тұрқтарам өлттүр. Түрек бүттерге теметі үскөтін оғығыт ғылжыбыт боллағына, ғылжары күміт сіпігіде білінігіне әддетіне тұта бұрасқы күдірінер кетігер. ғылжыбат тұхыттан береме тігер жыл кәмінен берілер грибі ұтары бұғыны ұлыққанады. Бүгін медиахолдинг Якутия типография ұрыққы исторической атын төндірді. Оның мантаныла тәрілті Гагарин атынан республика тәғі типография болла. Аты төндірінің Сақасырын полиграфия салатығыр үгі сылар көлелі әбіт бетерәнлер көңілі әтілер. Бәле түгенінен типографияға саңа обрудованыны ағылылар. Саңа цифровой масналар кумағы бары көріңәр түргенлік бәшәттір қақтақтар, етенне бәшәт тахары сығынатын түхәріге түхі болуқтыра. Бұл саңа японская оборудование ағылылар. Последний модель для КХП, кино преимущество ден скорого турген, краска экономилыр, он практически любой плотность кумага печатен хэп. Баннер на печатях, он был монох черно-белый монохромный ден турер, а там я монох же только черно-белая печать паландахар. А мне скоро турген, бумага ты на меня
практически любой плотный галар, себестоимый караболандах карал. Сунтар Эльгейтигер Нехилек и Кюзбихен Слыгар Югусюлеварда. Народ Кюхнен Ветеринар Дерджелере, Сахабалаганна, Олохжах Коммунальная Хахайства, Гаражта, Контурата Уляга Кирбите, Онтон Слыбутехигер Бахарный Трет Санаджелене. Эльгейтега Бахарный Трет Джейтен Туту Инне Уссл Аннарайт Тугер Сахламута. Тутуну Этерет Улехит Уонолаттра, Кюхота Тутан Уляга Кирбите. Амма Кирбите, Болгурден Нехилекке, Буй Кисполла. Начальствующий состав НАТО, он бы начальник там был, то это бы хитрилететен вне очереди, бо Эльгейга багарный мастерный берлин был. Саха Сергер Манна Кулахан еннеақ толыру қатчылыла же үліға керер үтуе түгенегер. Жекуыз қайттан салтылара улыз жалтыта, бүлі бөлің сұнтар нелектерін бағарны етіреттерін салайтшылыра күттыңылан өріні үрдеттілер. Республика хуақ үмпіча диета тұтылу пығылақ, маннық үші дүші үмпіча республика бидді. Маннык тутуллалык бу элгайлар алык малаестер бит. Бахары утар оксуар байестер күнү түнү аксыбакка белдетер оппуска кемигер тутууну ыытан кайгалла жыла болла. Ана аскыттан забор бутан хагылык такпыт. Вона центральный отопление көр күддүк. Ити күдүктүн баланнар баллар. Тур боко муханегин акылатын түйерен. Бары бу ампыча тери үлеттере. Барбир хомого болан күшкүлеле бит. Эльгейте баарны этерет сырала улете сыналынан өспүлгө бастын көрдөрүлөк этерет үрдүк атынылла. Эгерде Марика Бирянчы Сабырисов сахатлементе сунтар. Владимир Короленко атынан амма маңнайгын өмірді қортос қолата цифровой үйректі әхіне кетеден федеральный бұрайыққа күттісті. Білетен әттеқі бүкін бұрайыққа ұлыз 5 ос қолата қабылдан анал информационный үйректі әхін кейнінен болла. Манна анамыт қоғы үйрілеқ бұғығар идылар. Оту түс ноутбугу күтті әлбәқ функцияны толырар анал обрудабанену тұттардылар. Осқолы информационный цифровой әгене бағылағыңа ұраты болғымтан ұрар. Икі сыллағата коллектив точка роста кабинетін ариян үгі сетейлеқ. Онын білігін Школа вернячилера учуталлара сайды кемин кытта телек баттаха бу проекка кирсибиттериттен үрүлере үгүз. Точка роста бут бехака кирбите үч салаварда. Олар хүрдеган бу аныгы технологиянын вернерге, үлелерге, вернелер. Онытын оғыларгер бу бака учуталларга оны терапиттерге ме бу инники сайдыга качтыва күстага төхүк үст болар дияну. Окурдугутта бия школа ме бүгүн бу кабинет араланырар. Окурдугуттан манна бияха келле 33 ноутбук, онна бир МФУ принтер келле, функциональный. Чурапчы улухын Георгий Башарын атын сүгер сылан орто школа тенихинен үлелер Ачыгай медицинская академия филиала быйыл төрүттөмүтө сүрбө сылын белетир. Сихили Яна Сидалишева кепсир. Георгий Прокопьевич Башарин атынан сылан орто школа атыгар сүйс ағуын оғы веринер. Манна школа хенен үлелер Ачыгай медицинская академия филиала, медицинская наука доктора Карл Башарин уанна Зоя Башарина көңілі хенлерінен дәрілін сети хилахтек үлелен келлі. Ол күрдік 2-тігінші бір сылтынылы медицинская хайсқалақ кластарға 90 кластан сағалан республика арасы ұлыстарыттан күтті оғылар келен интернаколарын үйренелер. Бүгін Хүббе Алла юбилейдерігі ранан кенеге өшәттен тағар бұттыр. Мед академия филиалын Сүйлбе Аллах юбилейге ранан бұ кенеге қомиян тағарды бұт. Кенеге бітігер бігілерді бұт бұ филиал бұт төріттен бітігер Улханыр Аллах. Онына кенеге Улхан мақтал бұтын білдерен Карл Георгиевич Зоя Константиновна Башаринларға. Бұ кенеге кейділер выпускниктар бұт ақтылара. Бос қолатта медицина егетігер сетегілі әқті күлелі сылдар үгіз ұпыскіні қына танинан тақсы бұттыра. Одан республикаға үрін қалаттағы аңялар үйінен сайдынан тақсыларғар төхі көз болар аскола коллективе филиал үлелерігер өйөбі жоңы мақталтыларын тердер. Түгенден туғанымын бігі социальный партнерлер бұтыр мақтан ұқтын бағарабын. Онына бігіні кітті тәңгелі литереттелерге медицинаттар бұтығар, учредитель бұтығар, үйрі құправлене тігар, нелекпет жалтатыгар, ғылан нелегін жалтатыгар, оны чүріпчіл ұғын мұқсығарлы, терілі жалтатыларгар,
махталбытын тедепті мағарабыт. Мақтаны ықпыт әті бігі бақадемия, бұл филиалы Чурапчыға тәрелдейтін тәрейбіт, ол өй хананы сөбәне аманы бербіт. Бігі бір дөділақпыты Карл Георгиевич Башарыңа, медицинская наука докторығыр. Кені бұл күрук бос қоланы күтті сібәйін біспат. Бұл күрдік тез қолатыр олар мен сені қайсығатын дергетен үйретен бәл дейтер медсестра медбрат сүйдетерсіватын ұлан тақсалары кәрақсы білілі. Яна Сидалишева, Андрей Ларионов, Сахат Левинията, Чурапчы. Жакускайга ученый математиктар төрүччүлөрү деген кинеге бихиреме болла. Уруунай мага сырдатар билигиннерер кинегене касэме сылустата физико-математическай билим кандидата Мар Григорьев Комуян нардан тахарда. Аптар ученыйдерере болбакка кинелер жекергеттерин кытары киллер бит. ХИФУ математика уна информатика институтугар өр сылдарга үлелебит Марк Петрович саңа таксыбыт кенегетин университет төрүттемиде 6-15 сылгар аната. Оттон кинеге уопсайе 400-тен такса аксаннаак үэхэ билүүгө бешетинен тагыста. У меня диетан такса то ученые докидлер, он физмат движение диах, так я был лидер, физмат школа врана, то на он не делает, а без алтаки трущилерам я кидлер. Олегер бас так улахан народный учитель быт Алексей Михаил Андреевич трущитовар. Документы кахякан надо. Кинлер тостарынан ирвийская сказка, кемекет тохол баспыттарын, оғылырын, эген, баратан сейли кинлер яқын адам. Бүлі ұлығын қағын нәхелеге өрісу ұрсытар ұрақ нәхелег болар. Манна 200 чек әке олырыр. Нәхелегке өлені қамнахи білсе, Орион жағалтының оробочай бөліға үлеләді. Қағын нәхелегер өрек білейтір үттемеде бұйыл тұғын сылын білеті әті, манна аспыт сылтан ортос қуала, чәчір оғуғияның қытары қол бұған үлелдейір. Күн бүгін манна 95 үнер көлені ұтчат ұйылар. Онуаға өрек тәрелтеті бұсылар ұстата қазды абиегінан үлелен келі. Беге ұс қолы бұт ұрық қыттан әлбәқ конкурстарға, олимпиадаларға, научно-практическа конференцияларға әлбәқті қытталар. Әлбәқ сетейлер дәғпет, оқырдығы олар бұд, Москваға, Сан-Петербургға, ұлған қораттырға тие күттің олар. Оны әге-әге түгінің қайыз қатынан, үшіт олар бұд ұқтақ болынныр, олар бұд балары өрек өтті түйір үшігей. Оны өрекқа керейлері, өрті өрекқады болын керейлері әлбәқ. Олық тоқтыр ұсқола тұтудың тұрор сұбыттары қазда сыл болла, ол күрдік өрек объекттары сыллата өрімен көмөтінен тұраллар. Манна сетті 10 местілі ақсаңы ұсқола тұтудың бұры ега түміктенен біліңгіте экспертизаны ағар. Қағын нәхелегер ғамай тыңан тұрар бап құрыстыра ұсқола болар. Бұ ұсқола болуына программа керерігер үлілігі білеген олуыз салты өттіптен, олуыз депутаттарын өттіптен, оныңтың программа керер түген еріптен тұтылы оқтақ, дөкімені біттіғана, оныңтың олақ қылы бат түген еріптің дивиден қаршысын әме күрдірі өкпіттен әреннері біт, оныңтың экспертизі бітерін кеті әбіт. Эти курдық қағыттар тоқайдақ жағынан олар оларын өлі қамнас қамытын білсе, манна ройон жағалтатын орубочай бөліғі үлеләйті, олық тоқтары күтары көрісен саналарын ехетті. Александра Қабытжарова, Саха телевидениеті, бөлі ұлуға. Сақасырын жоны сергеті бүтін Россия тағы чудан альдуден акция қытысты. Ол күрді кейін қорат көқті құлықты оқтыры. Талай көл мұғығар тымны оғығын ұрғыдан саңа жылдағы акриканың ордылар. Санаттаққа бұт әрәйін Валерий Мельникден Амурскай облысқа олар бұт оғынер кәрегер ұйтылар. Кені 10 сыл ұстата лапақынан оны сеппирінен мұзға қарынан ұрғы түйірін жоны сергені әғірделер ебіт. Бүкіндерге Амурскай облысқа, Новосибирскайға, Омскайға, Оренбургға, Екатеринбургға, Москваға меман. Акцияны то ватсапқа білдері кәлбіте. Ақылды таңастау жандыр манды кәлін қамсың ден, ұлақан туан болар ден, акция болар ден, онды түй кәлдім. Бүгін түмні, бүйе қауатын марқа, бүйе олар ұбыт, онды түрдің аз қырадыс деті. Оғынан бұра түң, ақалар, онды бүйе тоң бапуын, олық. Бүйе қат түрдің аз қырадыс деген, бүйен қырадыс деген. Бір ғылас, бүйе үлі Жон түмшілдәк болар маңныққа. Жон түмшілдің көрдірір, тәхіл бәкігі тақсырттан. Бұлтан ол таңғады уақыт оқты болына, деманда қамсыр кігі. Бар интерес ергілдер, хақала тоқы бар тәтті бейінтерес тәқпіт, тоқы шөйге бүтін үтер тартығы бұт, он тоқ үшті.
Саргалах санаджалы көрісі перинатальный кина кушерка тыгар Екатерина Тарабукинаға соғучу юрюлях түген досхойды. Кини темир солуна найыннан, УАЗ қан термасына қағайката болла. Акцияны сахасерин темир солулара уона Лена Транстерілте кыттыған ыппытыра. Онно пояғына найыннан, Джокуске вокзал гардери кәлбіджон. Уона Лена Транстерілте үңетінен туған бұджон кыттыбыта. Ол түмігер Екатерина Тарабукина саңа темир көлі берегініллы. Кини перинатальный кинге хүрбеттен тақсасыл акушерканан үлелебет үрін қалаттақ аңел болар. Маннык түген кинеха олыс соғычу долгутулақ болла. Хифу Сюмердемит Хамандата волейболга федерация кубагын баронса мәтәлінылла. Турнир түміктүр күне бүгін күйе бейхансыла спорт дабарғы ғарболла. Күн көрісі Хүгей Республика Расулу ғыттан ғуан хаманды кытынна. Менге ханалас аллара бестегар бар олимпийский чемпион Тимир Пинегин атынан пару спортивный комплекс икі хайсханан үлелер. Комплекс күнне ғылуғын Зоя Герасимова кәпсер. Олимпийский реллер білімнер оғы ұтчат спортивной школы тарылан аллара бестеғы школларын өрінәтчілері күннетте сарсырды онна беттен кейе расписание бұғытнан спортивной тусту онна волейбол көріңнерінен жарықтан аллар. Опыттақ тренердер көңіл тустуға онна греко-римской тусту көріңнергер жарықтылар. Оны тағанан дробейларғар хатшықтағы оғылыры жарықтыр анал өрехтеяқ тренер имбелит оғылыры тусту көріңнергер ұхуяр. Улусқа опсая алта филиаллағы оғы спортивной школата үрдік көрдірін сетерге жанырда құлені ұтар. Набор еще и был в основном карагластер баллар. Мне лохка вдруг волны была все. Вот тут и дюнюки. И некогда и к группа рады. Вот и сейчас там баллар. Каралар гадет. Та ерде хрдка деди рингна. Он на улхаттар тюет ангаттам баллар. Он танки хэсэ капсаджиттер келлер. Волейбол көріңер оғылыр сөбілен келен жарықтан алылар. Саңа өлетін сағылабы дедер тренер Нюргун Федота ветерінен. Оғылыр аны 200 сылынан түміктері көрдірі өқтірі. 200 бейінті тақсы оға жар білейін. На данный момент оны түбі ғырыншене ең бар болан қырдық. Бүгін оға яқтар. Слове барта бар. Инвентар бұппыт, ақасы заказ тапыт. Оны түкілі тұрғы келеді бұл саңа сетка, аға мәчіктер, өле качественный. Білінгіне балар, соответствует, но барын тренировка барар. Үксе керек ойдырағылықтыр десе. Темир Пинегин атынан пару спортивный комплекс массовый физкультура сайдыдығар нехелене дробетін тұпсарыға тұғыланан харсырды әтті частан кейхе 10 часқа дерілілер. Комплекс кәрчілер тренажерный, фитнес, остол тенгегер жарықтыр онна Улахан универсальный салалар етене бассейн балылар. Улахан әрчілер салаға волейболға, футболға онна күхінгі түгер сүйрінен чепчек атлетикадан жарықтан ачылар сылжықтарын сөп. Условия олық дәң шығай жүгіне, олық Бағаран нәрі тұрын олық келек Канада жаған өвін. Олық тоқ бар бұл қыс бейді упражнение барта бар, атақ кені, төс кені, өйәтті атақ кені барта бар. Бұқырдық саңарылын өлетін сағалабыт пару спортивный комплекс ұлыс олық тоқтырын күннете көйтер. Зои Герасимова, Сағат Елведенете, Менге Ханалас, Алдарабестеғ. Соның мүдетін не кетенге болын кірсе қадері.